masalah nggih. Tidak tahan ndak apa-apa, balik jumbo, balik jumbo. Ajang silaturahmi, silaq besalaman. Ini adalah pertandingan ajang silaturahmi juga.